Hallelujah. Praise the Lord. E toe ofo alofa ma faatalofa atu foi i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, i le leifua mai fanuga lelei o lenei foi aso fou mai le Alii. Ia, avea ia lou leo e fai ma fofoga foi o le tatou auaunaga, ia, ma le tautua a le Global Kingdom TV e faatulima ma faatalofa atu ai i lenei taeao fou, ia, i le Suafa o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, viia, viia, viia le Atua. Praise the Ia, Lord. lea foi ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Glory. Ia, o tumau pea lona agalelei ma lona aao faapaolo mai, ia, i luga ia te i tatou uma i lenei foi taeao. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o Glory. Samoa. Hallelujah. Ia, i ona tulaga faalupelupeina, ia, o paia ma ou sa ma faiga Samoa, ia, o le a taalolo ia lenei taeao, ia, aua o paia e mai le vavau e oo i le faavavau. Ia, ae o le a tatou agai i le paia o le Atua i lenei taeao, ia, tatou te maua ai le faamafanafanaga, ia, aemaise foi, ia, o le upu faamalosi mo i tatou i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le alafai ai i tiute ma faiva o lenei aso. Malo le galulue, malo foi le onosai i faiva ma lavasiga e pei ona masani ai, ia, aemaise o le fatuaiga tausi. Ia le E Atua. uma lea, i so o se valaauina, ia, ua atofaina e le Atua e te galue ai, ia, i le malae lena ua e galue ai. Momoli atu foi le Ia le faatalofa, Atua. ia, i uo ma paaga a le tatou auaunaga Ia. a le Praise the Global Lord. Kingdom TV, ia, i luga o peau galugalu o le ea, ia, i lea aso ma lea aso, ia, ua lava le tatou galuega o le faasoaina atu o Afioga Paia a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, ia, ma le au paia ma le au faatuatua, ia, ua lava le faamalosia o le tino Keriso, a ia au tatou talaiga, ia, i se agaga o lo o le iloa. Ia, nei la taeao ae Praise the tatou Lord. te le i agai i le tatou malu taeao faaleagaga, ia, o le a ou saunia se tatalo, ia, ona tatou amata ai lea. Faafetai le Atua. Glory, hallelujah. E le lava a matou upu le Alii. Hallelujah, hallelujah, Matou te hallelujah. talatalaina ai le Atua lou matautia ma lou silisiliese. O e lava o le Praise Atua mai le your holy vavau e name, oo i le O faavavau, Father God. e le Ia lava suia oe lou nei taeao faamaoni. fou. E le suia Hallelujah. lou lelei, e le Yes. suia lou matautia Tama. Ioe Tama, oe o le O le Atua e matou le gagana liliu lenei taeao, lava oe. se o matou sulaina le Atua lou alofa. O ananafi o le aso e oo atu i le Lou faavavau. faamaoni ma lou agalelei. E tumau oe. Ua matou aulia ai lenei taeao fou le Alii E e, tumau lava oe lo i lou matou alofa Atua. silisili ese. Faafetai Glory. tele Tama, Hallelujah. e ui matou te agasala pea le Alii, Ioe Tama. ma faaletonu i matou, Sese ae i te matou i alofa taimi uma o lo ma matou e ola. alofa mutimuti vale mai pea Ioe te i matou, Tama. e te onosai, e te faapalepale. E mutimuti vale Ia i o o matou lou uiga, alofa. ma o matou vaivaiga. Glory, Faafetai hallelujah. Tama i te tuuavanoa, seia Praise matou oo your i le holy Salamo name, e pei ona e O Father finagalo God. i ai Ia Tama. lava oe nei Faamanuia taeao mai fou. lenei taeao o le Hallelujah. auaunaga i lenei aso lo matou Hallelujah. Atua. Ia i ai le agalelei Hallelujah. o lau afio tumau, lou mamalu ma lou paia i Hallelujah. luga o lenei laulau Tama, Glory. ia o gasolosolo mai au Praise auauna your holy aua le name. folafolaina o Ioe lou Tama. finagalo paia. Viia lava oe. Faamanuia i le susuga ia Leatinuu, ia aemaise Glory. le Alii e, ia o le ma Hallelujah. polokalame lenei taeao, ia i Hallelujah. ai le Atua le mana o lau afio. Hallelujah. Matou te molimauina ai le Alii i lau faaolataga. Praise your Tumau holy ia te name. oe le mamalu ma le viiga, Ioe nei Tama. ma aso uma e oo i le faavavau, Ioe Tama. faavavau lava. Amene, Amene. ma amene, ma amene. Praise the Lord. Ia, o le a tuuina atu loa le avanoa i le susuga i le toeaina, ia, aua le tatou faasoa, ia, po o le tatou malu taeao faaleagaga, ia lenei foi taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Ia, e i ai le manatu lea ua uma ona maea foi ona e faatulima ma faafeiloai foi le paia o Samoa, ia aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia aemaise foi ia le tino o Keriso, ia ma uo ma paaga a le Global Kingdom TV. Ia, i lenei taeao fou, e i ai le manatu, ia o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu. Ia, na ua e silasila ane i luga o le screen, na ua i ai le tatou tala Lea ua faaulutalaina faapea, o le agaga faafetai iā Ieova. O le tusi lenei o Salamo, o le tusi a le, a le tupu o Tavita, o le tagata e masani i le mea lea e tau o le faafetai. O le tagata e masani i le mea tau o le vivii. O le tagata e masani i le mea tau o le faamanu ma faafetai i le Atua i lona soifuaga atoa, mai lava a o laitiiti le tagata lenei o Tavita seia oo ona avea ma talavou ma avea ma tupu o Isaraelu, seia oo i le taimi ina ua maea ai lana tautua i le Atua ma oo mai le valaau a le Atua i lona ola. Aleluia. O lo o atagia mai i ana tusitusiga ma le tusi nei o Salamo, o le tagata e masani i le faamanu ma le faafetai ma le vivii i le Atua. Amen. I taimi uma. Yeah. E isi Salamo a Tavita o lo o faapea, e vivii i le taeao, e vivii i le aoauli, e vivii i le afiafi. E oo lava i le po. Lea la o le a ma faitau atua le Salamo lea. O i, o lea o lo o i ai ia le, ia se feau mo tatou i le taeao lenei. O e le te maimoa mai le tino o Keriso ma le au faatuatua, ma maua foi. Amen. O lo o faamanatu mai ai iā oe ma au ma i tatou i le taeao lenei, le taua o le mea tau o le agaga faafetai i le Atua. Amen. O le Kerisiano ma le tagata faatuatua, E tatau ona i ai le agaga lea i aso uma, taimi uma, o le taeao, o le auli, o le afiafi, taimi uma. O fea lava e te agai ai ma e malaga i ai i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi. Aua ne i galo ia te oe, aua ne i galo ia te au lou agaga faafetai i le Atua lea. Po o Ieova le Atua o Isaraelu, lea na tusitusi ai e Tavita i ana salamo ia. Ia, o lea la o le a ma faitau atua ia fuaiupu ia. E 5 lava fuaiupu. Ae i ai le manatu ma le talitonuga, e i ai se taimi ona e tago lea faitau atoa, a, isi fuaiupu, a o lea ua ma faagata mai ai i i. Ia, mo le tatou faasoa i lenei taeao fou, ia, o le a ma faitau atua le Salamo lea. Ia. Salamo e 103 fuaiupu muamua i le fuaiupu e 5. A, ia lea la lau faitau atua faapea, Lo'u agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Lo'u agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova, aua ne i galo se mea e tasi o ana mea alofa. O le faamagaloina au amio leaga uma, o le faamaloloina ou maʻi atoa uma, o le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. O le malie ai lou manao i mea lelei. O le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. Praise the Lord. Lea ua e faalogo i ai i le taeao lenei, i le salamo a le tagata e pei ona ou fai, o le salamo a le tagata na te ma, e malamalama i lona Atua. O le tagata e masani i lona Atua. Faafefea ona tatou iloa o Tavita o le tagata e masani i lona Atua? O le tagata vivii. O le tagata e iloa faafetai i lona Atua. O le tagata e alafai mai i le faamanu i lona Atua. Aisea? Leaga e na te iloa lona Atua, e malamalama i lona Atua. A lea ua e vaai i luga o le ulutala, o le agaga faafetai iā Ieova. O le a se mea e maua e oe ma au ma i tatou uma pe afai o le lifestyle lea a le kerisiano i aso uma? E i ai le, le, ia mea le faamatala mai totonu i le tala lea na ou faitau atua. A. E te maua, ma ou maua, ma maua le tino o Keriso ma le au faatuatua uma i le taeao lenei. Pe afai o oe o se tagata e te iloa faafetai i le Atua. O oe o le tagata e masani ona e fiafia i le mea lea o le vivii i le Atua. Leaga e tele kerisiano na o le falesa e vivii ai. Ae le vivii i totonu o lona fale. Amen. Praise the Lord. Ou te talitonu i le upu lea ou te fai atu, fai atua. E tele o kerisiano na o le falesa le mea e o e vivii ai ma leo kekele ai ma fekagisi ai o. Ae faafefea o lakou fale? O Tavita, faalogo i upu a Tavita, e le o faamatala mai e le Tusi ma le Afioga Paia a le Atua, po o fea tonu lava le mea lea e vivii ai Tavita i lona Atua. Amen. Ae pei ona ou fai atu, o Tavita, o lona olaga atoa, e le i nofo i le aai. O fea sa nofo ai Tavita? Sa nofo i le vao. Amen. Sa nofo e vaai i le lafu mamoe a lona tama i le ao atoa ma le po. Hallelujah. E le o se tagata e masani na nofo i o. Amen. Pau lava tagata e le masani na nofo i o na o ona uso matua ma lona tama. A o Tavita e nofo i le vao. Ae tilotilo la i le Salamo lea, pei ona ou fai atu, o le tele o kerisiano na o falesa e omai e vivii ai. Ae faafefea totonu o lou maota ma lou laoa? O e faia ai le mea lea, o le vivii, o le faamanu, o le faafetai i le Atua, pe afai e te maleifua mai i le taeao, o la e te manava ma ou ola foi. O le a le tatou mea e fai i le Atua? E le o le taimi ea na tatou te faamanu atu ai ma faafetai atu ai i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei, lea ua e alafai mai i lenei taeao fou, o la e maua le malosi ma le faamalologa a le Atua. E le o afe mai ni mala, e le o afe mai ni faafitauli, o le faigamalaga a le maliu ma le oti, e te vaai atu i lau fanau, o la e ola maloloina. Amen. O le a le tatou mea e fai? E le o le taimi ea lena tatou te vivii ae ai ma faafetai atu i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei, lea ua manuia ai lou aiga, manuia ai lau fanau, manuia ai lau ava, manuia ai lau tane i lenei taeao fou ua e vaai atu ua usu, usu maloloina. Amen. A o lea e fai mai ia Tavita i i, tatou te le iloa po o fea lea e vivii ai Tavita i i. Ae tilotilo i ai, fai mai le tala a Tavita, e le i fai lava Tavita, pe tusi atu le lima o Tavita, Pastor, lou agaga ia vivii i le Atua. Amene. O lou agaga e tatau ona e faamanu iā Ieova. Leai, vaavaai i ai, fai mai lava Tavita, lou agaga e. Fai ifo lava Tavita ia ia te ia, e faapena le taeao lenei. Amen. E le faapena ia sou lagona ma so'u lagona i le taeao lenei. O le a le tatou mea e fai? Lea ua tatou vaai atu ua malamalama, ua oso ae le la, ua ua mou atu le pouliuli ma le pogisa, lea ua tatou aulia le malamalama fou o lenei aso. Tatou te le fai ifo ea i o tatou agaga, lo'u agaga e, inā faamanu atu iā Ieova. Vaai le manaia. E le i fai ia Tavita, tulou, i se mamoe, mamoe vivii o le taimi nei e faamanu ai le Atua, povi, o le taimi nei e faamanu ai asigi, oki. Leai ma se tala a Tavita na fai atu i se isi lava mea. Na fai ifo lava Tavita ia i lona agaga. Amen. Lo'u agaga e. Ia e faamanu atu iā Ieova. E le gata o lena, ae tilotilo i ai, fai mai, O mea uma foi o i totonu ia te au. E le o tusia lava le lima o Tavita, vaai mea na i totonu o oe, vivii iā Ieova. Leai, o la e tusi lava le lima o Tavita ia iā Tavita. Amen. Aisea? Leaga o le tagata e masani i lona Atua. O le tagata e malamalama i lona Atua. O le tagata e close le la relationship ma lona Atua. O le mafuaaga tonu lava lea e fiafia ai Tavita e fai le mea lea tau o le vivii i le Atua ma le faamagū i le Atua. Aisea? O lana galuega la e fai e dangerous. E tele magufeai, E le gata o le, o le vaaia o lona saogalemu ma ia lava, ae o le lafu lea a lona tama. E fai o le lafu, a o ia lava. Aua e le na o mamoe ma le lafu mamoe lea e omai ai manufeai ma, ia ma tagata. A, e vai mo tagata a alu e gaoi. A, e alu e gaoi se mea ae, ae oso faalavelave le tagata e ana mea. Kamikami aku i tua foi lele. E oti, e fasi oti e le tagata. Ia basta. O le malo faasoa, o le manaia o le o le talanoa o Tavita i lona agaga. E le gata la ua aumai ia te i tatou foi lele, e le gata o le o le itu i fafo. Ia. Le taimi e tapuai ai le tagata i le Alii, a o lona itu lilo faaleagaga. Lea la ua fai mai loa Tavita, lou agaga e, a, tusa ua le lava i le tamaloa lona Praise le the Lord. faatinoga lea e faatino ai i le itu i fafo le lana taulaga, lana tapuaiga i le Alii. Fai mai loa le tamaloa, lou agaga e, Wow. ia faamanu atu ia Ieova, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Aleluia. E le i manao lava Tavita e toe tuu se isi mea. A, o le agaga faafetai o le, o le tamaloa iā Ieova. Ave uma. Ia. Matuai sasaa uma. A. Amene. Ave uma. Amene. Mea lea aua tatou te faatamala i le taimi o le tapuaiga. A. Aleluia. Aemaise foi o le tatou faasoa i lenei taeao, o le agaga faafetai iā Ieova. A ia te oe nei le mea lea o le agaga faafetai, e tau le tulia se i e tulivae, e tau le tulia se i oo, se i e alu i lou afeafe, a. E te talanoa i lou tama, a. E te mafuta i lou tama i le itulilo faaleagaga. E, e, ua e masani i lou tama. Amen. A lea la ua sau i, tusa ua le gata i le, i le itu i fafo foi lele i le faatinoga o le tapuaiga ma le mea e pei ona masani ai le tagata. Leaga lea e tele na alu i le fanua, a. Ia. Lea la fai mai loa Tavita, lou agaga e, lea la ua valaau i totonu. Ia. Mea uma, faamanu i le Alii. Ae ese le manaia o le mea lea o le i ai o le agaga faafetai. Aleluia. Ia ita. Ah. Praise the Lord. Po le i ai, po le le i ai, po le lelei, po le, po le, po le mativa. Amene. E i ai ai ia te i tatou le agaga faafetai. Ah. Ia le Alii. Ia. O le, o le, o le manaia o le mea lea pei o le pei o le afifi mai. O lea e muamua tautala a Tavita i lona agaga. Ia le Atua. Aisea ua ala ai ona tautala Tavita i lona agaga e faamanu i le Atua? Leaga e fesootai le agaga o le Atua ma lou agaga. Amen. O i e meet ai lau tapuaiga ma lau viiga ma lau faamanu lea e fai. E afio mai le agaga o le Atua, alu atu lou agaga, o i la. A. E fesoosootai le agaga o le Atua ma lou agaga. Aisea? Leaga o le agaga o le Atua lea na manava mai iā oe i le amataga. A e worship la i le Atua, pei ona fai mai Tavita ia lou agaga e faamuamua e Tavita le agaga. Aisea? Leaga o le agaga ea e fesootai ai ma le Atua, ma le agaga o le Atua. Aleluia. A. A o isi mea lea pei foi ona sa fai saunoa atu Pastor, lea la ua fai mai ia, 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 ia Tavita, o mea uma foi o totonu ia te au. O a mea na i totonu o oe? Yeah. A, tulou. Pei o lea tilotilo foi lele i le itu i, i mea o le tino. A, manatua e, e, e a foi, e ese lava le agaga, a o le agaga lea i totonu. A, lea i totonu o tatou. A o lea ua fai mai le fasi faitau lea, o mea uma o totonu ia te oe. Amen. Ia, ia faamanu atu ia Ieova. E le gata la o le agaga, a o mea lea i totonu o oe, o mea ia i totonu o au. O a mea lea i totonu o au se i tulou Samoa i le taeao lenei, lea i ai lou fatu. A, tulou, lea i ai lou mama se i tulou, lea i ai ou totoga. A, leaga e link mea ia ou te fai atu ai i lalo ai i, i lalo ai i le, e uma tatou oo i ai. O a mea lea i totonu o oe se i tulou le taeao nei Kerisiano. Lea i ai ou totoga. A, Afai la o, o e tau faalogo atu se i tulou le taeao lenei, ua tau kikigā mai ia lou tu po o fea. A, O lea fai mai, o mea uma lea i totonu, ia vivii ma faamanu atu ia Ieova. A, e le gata la o le agaga lea ua muamua, a o lea ua fai mai Tavita, o mea uma o totonu ia te oe, ia faamanu atu ia Ieova. Faaiuga la le fuaiupu lona lua, a, na i ai le fasi faitau faapea, o lea o le a ou taumafai foi lea ma ma talanoa atu i ai. O i, o lea la i ai faamanuiaga a le Atua e te maua pe afai o oe o le tagata vivii, pe afai o oe o le kerisiano e te iloa faamanu i le Atua. Aleluia. I fea? So se mea e te alu i ai. Aua ne i e sau na o le Aso Sa e leotele i e faamanu ai, a o le vaiaso atoa mai le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai, e misi atoa se mea tau o se a? O se faamanu, o se vivii, o se alaga i le Atua. Amene. A, a o lalo ai i le fasi faitau lea, leai se fasi faitau lea lau tago faitau faapea le fuaiupu e lua. O i, lea pei e atagia mai ai, a, ia meaalofa, po o faamanuiaga a le Atua i le tagata e iloa vivii i le Atua. O le tagata e iloa faamanu i lona Atua. O le tagata na te iloa ave lona agaga i le Atua. O le kerisiano e iloa ave uma mea lea i totonu o ia i lona Atua. Faalogo mai lea i le fasi faitau lea la faitau. A, fai mai, Lo'u agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana mea alofa. Amene. Kerisiano, o e maungi mea alofa mai le Atua, o i tonu lava la lea lea ua e fia tau agai i ai. A, le faamalosi i le taeao. Lea ua e vaai ai i le ulutala. A, le ulutala lea ua i luga. A, o le agaga faafetai ia Ieova e te maua ai la ia ia meaalofa ia a le Atua. Ae afai e le o ia te oe le mea tau o le agaga faafetai ma le loto e te vivii ai ma e faamanu ia Ieova, e te le maua la mea ia e laulau mai i. A, afai foi e le o vivii ma faamanu mea lea i totonu o oe i le Atua, e in trouble foi la tatou uma, i le tino. A, ae se i vaavaai la i ai. Aua ne i galo ia te oe ana meaalofa. A, o lea e te vivii, o lea e te faamanu i le Atua, ae galo ia te oe, e le taui. A, e le taui o lau mea le fai. A, e foai mai e le Atua manuia ia. E foai mai e le Atua meaalofa ia. O ai e foai ai? E foai i tagata vivii pe foai i tagata e le vivii? O ai a oe le tali? Afai o oe o lou lifestyle e te iloa ona vivii ma faamanu i le Atua, e te maua la mea ia i lalo i. Lea la a ma taumafai pe ono ea. A, na o le ono mea ia o le a ma avatu i le taeao lenei, ae tele ia o mea lea i lalo i, ona o le tatou taimi ma le tusi e fai si umi. A, a lea la ma avatua na o mea ia e ono. A, mea la ia lea e fai mai ai Tavita, aua foi ne i galo ia te oe ana mea alofa. So a o e vivii la ma e ola ma e soifua i se soifuaga ma se lifestyle faapea, i le taeao auli afiafi, taeao auli afiafi, atoa foi ma le po, o oe o le tagata vivii, o oe o le tagata faamanu, o lou agaga e fiafia e faamanu ae i le Atua, e te maua la meaalofa ia i lalo i. A, ia i le taeao nei, Pastor, ia o le atu atu i lau susuga, ae ta te le i ola i lalo i meaalofa ia. O le, ia, e le umi ua na e tilia lava le manino le Afioga Paia a le Atua, aua e manaia ia o le mea na e faauma i le fuaiupu e lua, a. Ia. Mai aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Ae ta te le i o la i ai i, tusa o lea ua toe, e le gata ua valaau Tavita i lona agaga. A lea la ua fai mai loa Tavita, aua foi, a. Amen. Ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Oka, oka, e, O lea ta te le i o ai, a lea ua reveal mai lava e le faaiuga o le fuaiupu e lua. Amen. E leai se isi na aumaia le malosi ia Tavita. Ia. E leai se isi na faamagaloina solitulafono o le tamaloa. Amen. E leai se isi na faamagaloina aga amioleaga. Amen. E leai se isi na faamaloloina Kavika i le taimi lena. Hallelujah. Praise the Lord. Le tele ma le anoanoai o meaalofa. O le manaia faa-Peretania, bless the Lord, O my soul. Mai loa lea o le faaiuga lea ta te i ai. And forget not all his benefits. Yeah. Amuia tatou, le au And paia a ma lot le au of benefits. faatuatua. Oh, heaps of benefits. O le penefiti lea e maua mai le Malo e tasi lava le aso uma. Yeah. Ah. Yeah, manatua la penefiti nga, o mea lava ia na o le tino. Ia. Ah, le olaga lenei, a mai nei lava e uma nei lava. A o penefiti ia, ea, e forever. Amene. Ah. E le tai pei la o le, o le, o le, o le penefiti muamua lea. Ah. O le, o le pei la o le uiga lena o le tala, e le i tuu atu loa i lau susuga e, e faa, ka te oo i ai. Afai la o le ua oka iloa e ka ika lava ia le atalii ma le afafine o le Atua. Amene. Ma tatou uma le fanau a le Alii. Fai mai, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Well. Ae vaai le, le mataisau o le Atua ma lona silisili ese. E le faailogaina na o tagata lelei po o ni tagata le lelei e ave i ai. E ave uma i, i tagata uma. Ia. Faafefea la na, na lei ia tatou le agaga lea o le, o le faafetai, faamanu. Faamanu i le Atua. Leaga lea fai mai Kavika, aua foi, oh, ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Ia viia le Alii. Pastor, tilotilo foi la i, i, le, i le mea lea na ta mai i luga. A pei o le mea lea na ta amata mai ai. A ta te le i oo mai la i lalo i benefits ia. A, o le ua ala ona maua e foi le Tavita benefits ia. Ka ave ia ia Tavita. A, leaga o Tavita lea ka tusia le Salamo. A, o lea tusa o lea pei e remind mai e Tavita tatou i le taimi nei. A, leaga o le mea lea na oo ia Tavita. O Kavika, o le mea, o le lifestyle lea o Kavika na fai everyday. O le a? O le worship. Yeah. A, a lea la ua, ua sau loa la, iloa lelei e Tavita mea ia. A, benefits ia na aumai le Atua. Yeah. Na o le ono benefits ia la a ka oo i ai. Ae a faitau atoa le tala, Yeah. oka se manaia. A. A le manaia foi la o, o, o penefiti ia. Yeah. E le pēlā le uiga o tala, e le pei o penefiti e maua mai le Malo, o le taimi ua expire, o le taimi ua, Yeah. a, a kama ia. Koe faafou. E kai, e kai sekoni atu faalogo ua sui foi loka malosi. Ioe. A. Ioe. A penefiti ia Na o le... laka faaf, na o laka faafetai a mo ka valaau i le, i, i atama. Ioe. Faamagalo ka ika. A. Amen. Ia, tai pei foi o le, o le uiga o lau tala, tai pei foi o le mea lea, i lenei taeao, a, manatua lea ka o atu i uka le fa. A, ia, a, le, vaai foi la i le meaalofa a le Atua, lea ua toe maua le malosi ka toe omai le taeao. Amene. A, o le, o le taua lea ma le, a, ma le, ma le faamanatu mai o le Salamo lea, a, ma le lifestyle o Tavita. Amen. Leaga o lea e tautala Tavita i lona agaga, e le o tautala i se agaga o se isi. A, o la e tautala ifo lava Tavita ia iā ia. So, e, e faapena foi la tatou. A, a tatou vivii i le Atua, e leai lava se mea tatou te pala ai fua le isi. A, ia, ia fai ifo lava ka ika ia ka ika. A, aua ne i pei o le, o le telona ma, a, Ia le lea na o i o i le malumalu e tapuai. A, ae la tutusi lona lima o le Farisai o le telona fai mai, a, ma, ma, ma. A, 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 a la na tapuai sao lava le, ia le telona ia. A, ua iloa e le telona o ia o le tagata agasala, faapena uma le mea lea. A, a o le manaia la o le lifestyle lea, lea la ua uma mai loa, lea la ua tau mai, aua ne i galo. Aua ne i galo iā oe, aua ne i galo iā au, aua ne i galo ia te oe lea e te maimoa mai le taeao lenei, pe afai o lou lifestyle lea, o oe o le tagata e te iloa faamanu i le Atua. A, lou alafai mai le taeao, faamanatu mai ia te oe, o le taimi o lou faamanu i le Atua. A, pule a oe ia, po o le a le faiga o lau faamanu e te faamanu ai i le Atua. A ia o tatou manatua ia le Atua lea. Ia o le a tatou o i le mea, le benefit muamua. A, o lea e fai mai, fai mai, fai mai o ia ua faama, fai mai o le faamagaloina au amio leaga uma. O le e faamagaloina au amio leaga uma. E le tasi sau sau amio leaga e faamagalo e le Atua lea. A, o mea alofa ia. A, e fia ka tatou agasala, o le matuai tele ia. A. Amen. Ke tautala foi au ia ia au. O le kusia atua lou lima ia oe faapea e fia au agasala. Leai. E tau lava ona tautala ifo lava malo ia malo e fia au agasala. A. A o lea e fai mai, a ua amio leaga uma. Faamagaloina e ai? Faamagaloina la e le Atua, a, po o Ieova lea. Faafefea? Faafefea ona faamagalo e Ieova lau agasala ma lau agasala ma tatou agasala? A lea na auina mai lona alo. Lea na auina mai lona alo pele e toatasi. Saunia le taulaga na maliu ai o ia i luga o le satauro. Fai mai lea o le tusi a Ioane, na ia sasaa atu lona ola ina ia oti. Na maligi foi lona toto paia ina ia faamagaloina ai a tatou agasala uma. Praise the Lord. Amen. Faamagaloina ai au amio leaga uma, matuai fufulu i le toto o le alo o le Atua lea. O ai? Nga ua e silafia, nga ua e iloa, ua leva ona e faalogo i ai. O ai? O Iesu Keriso. Lua, fai mai, O le faamaloloina ou maʻi atoa uma. O le, o le faamaloloina ou maʻi uma. O le mea na e taua ai pei ona fai mai le fuaiupu e lua, o mea uma foi o totonu ia te au, ia ou faamanu atu ia Ieova. A lea fai mai i, na te faamaloloina ou maʻi uma. O lona uiga, afai o oe o le tagata e ke toaga i ke worship ma faamagū i le Atua ma e vivii i le Atua, o mea uma o ou totoga e faamalolo e le Atua. Lea ua e vaai ai, e le fai mai faamalolo na o le tasi. O ou maʻi uma. A, faamalolo i ou maʻi uma. Faafefea? Faafefea ona faamalolo e Ieova ou maʻi uma? Le tautala ai le Afioga Paia a le Atua. A o ona faalavalava ua malolo ai i tatou. Amene. Faalavalava o ai? Faalavalava i le alo o le Atua lea. Lea ua e faalogo i le taeao lenei, fai mai, e na te faamalolo ou maʻi uma hao. Faafefea ona faamalolo e Ieova le te vivii i ai ma e faamanū ia i le taeao ma aso uma? Lea na ia auina mai lona alo pele i toatasi. A, lea la e fai mai le Afioga Paia a le Atua, a o ona faalavalava ua malolo ai i tatou. Ia, na ua e silafia, lea ua e faalogo i le taeao lenei. A, o le a le mea tatou e fai? Toaga e worship, toaga e faamanū, toaga e faafetai i le Atua, auā tatou te maua ai la meaalofa ia, tatou te maua ai faamanuiaga ia pei ona ma faasoa atu i le taeao. Pastor, ia tuuina atu i lau susuga, pe i ai sau fesoasoani, aua lea e ono lava mea ia lea e totonu i i. Fuaiupu ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o lena ua ta i ai fuaiupu e fa a. Ia. Mo maea mea e lua ona e faasoa i lenei taeao. Mai o le, o le faaolaina mai lo'u ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. Wow. O le e malie ai lo'u manao i mea lelei uma. O le e faafouina lou taulealea faapei o le aito a. O le manaia ia o mea ia e lua na e faasoa ai. Soli. Ia, o le faamagaloga a le Atua e ese le matautia. Ua ou faamagaloa oe nei ae ae ou toe vaai ia oe i se isi mea e le taitai galo. Ae fai mai le le Afioga Paia a le Atua, o ia foi na te faamagaloina au amio leaga uma lava. Tagata lea o Tavita, oh. Ia. He who forgives all your iniquities. Ou te le iloa po o a isi ituaiga agasala ma isi ituaiga leaga na e oo i ai. E te le iloa foi le mea na ou Ia. Pēnā foi le maimoa mai o le tatou aiga. A o ia, ua ana matuaʻi fufulu eseina. Oh. O, mai le upuga. Ah. Uma. Agasala uma. Wow. Kei mea la tatou talitonu ai. E matuaʻi fufulu ma faamagalo e le Atua tatou amio leaga. Pei la o le valaau a Tavita lea na valaau ai le Atua, a. He who heals all your disease, sorry. E le gata e faamalolo ma'i. Ae ua matua e oo i, po o le a le ituaiga a. Ma'i uma. Po o le a le ituaiga ma'i e mafai e le Atua. Ka oo mai loa lea i le mea lea lona tolu a. He who redeems your life from destruction. O le e faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. Wow. Ke lea se isi o tatou aiga o mafuta mai lenei taeao e leai se molimau. Aleluia, Sa tatou i ai i le loloto o le agasala, sa tatou lotolotoi i le i le le agasala le lalolagi a. A o ia na faaolaina mai tatou i le Amen. i le gutu o le tuugamau. Yeah. Ae pei la na e saunoa i lenei taeao, o ai na faamaloloina o tatou mai atoa uma? O Iesu Keriso. Amene. Aumaia le ola ia i tatou. Amene. Ia, pau na o se faasoa lenei taeao. O le tolu na, a? Ia, tolu na. O le faaolaina mai lou, lou ola ai le tuugamau, a? Ia, e malamalama ai tatou, a? Amene. Pei foi ona fai atu pastor foi lele i le tatou na tatou, tatou e leai se isi e amiotonu, a? Agasala tatou uma, a? Ae o le afio mai la o Iesu, a, ia ma saunia le taulaga ola mo tatou, a, o lona uiga, e le faapea foi lele e tau te, e okomeki lava tatou mauaga le mea lea. A, leai. Leaga la na talai muamua Iesu ma lona cousin o Ioane, Salamo. Salamo ua oo mai le Malo o le Atua. A, o lona uiga la, o lou Salamo ma lou Salamo ma le Salamo o le tino o Keriso, a, o le laveaiga na o lou a, o lou ola. Aleluia. A, o le laveaiga na o lou ola mai fea? Mai le tuugamau lea e te agai atu i ai. A, o le uiga tonu na o le fasi vaitau lea. Ae tilotilo i mea uma ia, O ai, o ai le na ia saunia nei mea uma, ma benefits ia pei o le ma, a. O Iesu. Amen. A. O Iesu. Hallelujah. O Iesu na ia tapena uma ia, ia benefits ia. A. Ua vaai i plans a le Atua. A. Kau ke le malamalama i fuafuaga ma a le Atua. Ina ia, ina ia faaolaina i tatou. A. Pei la o le vaega lea e tolu, a, faaolaina i tatou, a. Salamo, afai lea ua e maimoa nei, mai nei taeao, o na e te i tua, a, e te le i sau i totonu o le faaolataga, o se fautuaga mo oe pe afai oe e maimoa mai le taeao nei. Afai foi oe e maimoa mai le toese, uso, se tamā, aemaise o fanau talavou. Afai o e maimoa mai ma e maua le polokalame i lenei taeao, mai totonu o le falepuipui, ua oo i le taimi e te salamo ai. Aisea? Ona faaolaina lea o oe. Mai fea? Mai le tuugamau, o lea, o le tuugamau lea e agai uma i ai tagata. E oo foi i tagata kerisiano ma le au faatuatua e o ai i le tuugamau. A, aisea? Leaga o plan na a le Atua. Ae lelei ona oo i le aso e te alu ai i le tuugamau, a o la e te iloa le mea e te alu i ai i le isi itu o le tuugamau. A, ae leaga ona oo mai o le oti ma le valaau a le Atua, a, e alu i le tuugamau, ae te le iloa po o fea le mea e te alu ai i le isi itu. A, leaga e lua lava itu, o le, o le, o le, o le oti, o le, o le, o le auala laupapa, a, o le bridge, a, Tatou, e ui uma ai lava tatou. A, e leai ma se isi e le ui i i le mea lea o le oti. A, e ui uma ai lava tatou. Ae lelei o lou ui ai i i, ae te iloa le itu o le isi itu o le oti, o le itu e te alu i ai. Po o le ola e faavavau, po o le faasala a le Atua e faavavau. A o tatou i ai la le tino nei o lea tatou te ola i le isi itu o le auala laupapa, E le o i kau tapena. E le o i e tau ona tatou iloa ai. E le o i e tatau ona tatou malamalama ai. E le o i e tau ona tatou vivii ai ma faamanū i le Atua lea. Aua a oo mai la le oti ma le valaau a le Atua, e ke oti. A la e faaolaina lou, la e faaolaina oe, a, faasaoina oe. Pei o le fasi faitau lea. O le isi vaega, O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa muti muti vale. Manaia o le mea lea. Ah. Pastor, ia tuu atu lau susuga aua fai atu pe la e tau ia saunoa ia. O le e ese le faafetai le Atua i lenei taeao e aumai lava le feau mo i tatou ma le savali mo i tatou i lea aso ma lea aso. Mai le Tusi Paia, He who crowns you with loving kindness and tender mercies. O le e faapaleina oe i le alofa ma le alofa muti muti vale. Praise the Lord. Oka se tele o nei penisione. Well. Le tino. O le matuai tele. O se taeao foi tatou te toe tomanatu ai i le alofa ma le silisili ese o le Atua. Ae afai la o a'u o le atalii ma le afafine o le Atua, e le ia te a'u le agaga faafetai. Oka oka e, oh. Talofa e. Misi a ko ma benefits ia. O lea lava e a, e le gata na ia faamagaloina i tatou, faamaloloina i tatou, faaolaina i tatou. Le ua, le foi ua ia faapale ia i tatou. Aleluia, aleluia. Aia i le alofa taumulimuli lea o le Atua. Aleluia. E mulimuli mai foi ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Wow. O uiga o lea e tou te, so se mea tatou te agai i kerisiano, o lea e te pale i le alofa. O lea e te pale i le agalelei o le Atua. Amene. A o ai na faapaleina? O le fesili, o ai na faapaleina oe? O ai na faapaleina i tatou? O le Atua soifua. Amene. Ia ona o le tatou taimi, ia e toe tuu atu i lau susuga. Ia, viia le Atua, matagofie tele. O le isi mea na e soo ai le atunuu, o le e malie ai lou manao i mea lelei uma. Wow. Afai o la e te fia sailiili mea lelei, ia e te maua ia Iesu, e te maua i le Atua. How? By worshiping Him. Yeah. A, e le faapea e te tafao tafao e te fia manao i se taavale, a, te au alu atu maua lau, lau four-wheelie. Leai. It's time for all of us to worship God. A, yeah, and work hard. Yeah. A, e lua lava mea, worship God and work hard. A, ina ia, ina ia maua le mea lelei na e te manao ai. O le a le mea lelei na e te manao ai? Yeah. E te le maua i tua atu o le lalolagi. E te maua i totonu o le tino o Keriso. O leaga o lea e tautala Tavita i i, a, i lona Atua. Faapena tatou i taeao. Ia ma le agaga faaaloalo Pastor, mo le ta taimi. Manaia tele. Mea lelei e maua i le Atua. O le malie ai lou manao i mea lelei uma. Amen. Leai se isi na te faamalieina o tatou tagata. Po o le a le tele o le oa ma le tamaoaiga o le lalolagi lenei, e le malie ai o tatou manao. Aleluia. E le utufia ai le galala o tatou tagata. E le mafai e le oa ma le tamaoaiga ona faaolioliina o tatou tagata ma faamausaliina o tatou tagata e le tatou tamuega ma le tatou taufukuliga lea e i ai. Amene. Leaga e afatia e tatou te fetoai lava ma matagi ma afa, leaga o ia lava na folafola mai. E maua foi outou e puapuaga, a. Amene. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, O le e malie ai lou manao i mea lelei uma, a. Amene. He who satisfies your mouth with good things. Ae vaai lea i le faa-Peretania lea i ai. A oo la ina faamalieina lou finagalo ma lou tagata i meaalofa ma penefiti mai le Atua, e le gata ia te oe le agaga faafetai, Not only you, you always have a thankful heart, ae na o mea lelei e sau i o tatou gutu. Watch out your mouth, Christian. Leaga o le pastor, pei o le, o le, ua na e faa-Peretania mai ga o le, o le gutu, a, o le uiga la o lau tala foi lele koe fia mai laitiiti le upu ga. Leaga o le, o le gutu, o le i le laulaufaiva, a, le warn mai e le fai mai le tusi o Faataoto, a, Fai mai o le, o le oti ma le ola, la i le pule o le laulaufaiva. O le uiga la tala ia tala i le taeao lenei, a, vaavaai faalelei lou fofoga se i tulou, ia faapena foi maua, a, o le a le mea e fai? Vaavaai faalelei magutu, a. Vivii ai i le Atua. Ia vivii i ai. Ae o la e fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le gutu o le isi tagata, ua sau ai le a? Sau ai mea lelei ma mea leaga. Faafefea la ona e vivii i le Atua i lou gutu ae toe sau ai ma mea leaga? A, it's a warning. A, Amene. mo tatou kerisiano. Se ua toe aumai tasi lava le upu lea, Pastor, leaga le upu lea i fai mai ia gata ai lou manao. A, ae faitau nei i le tusi a le Aposetolo Paulo i lona atalii o Timoteo, a, fai mai, Afai ua maua e outou mea e ai ma lavalava ma vai e inu, ia gata ai lo outou manao. A. Amen. E taua foi le mea lea o le manao. A. Hallelujah. E tatau ona foi lele faamaliaina i tatou i le mea ua foai mai e le Atua. A, a sau lava nei o le elegi ma le alasia, enjoy. Pau lava le mea aua ne i galo ia oe ne i tatalo. Ia. E faapaia ia meaai. A, o le falai pilikaki ma le, a, ia ma le alaisa. A, leaga o lea e tau i tatalo, ia e foai mai ia te i matou mea ai e tatau mo le aso. A aumai la le elegi ma le alaisa, aua te ita. A, leaga lea, a lea e tau i tatalo. A, ia e foai, o le meaaiga e tatau mo le aso, o le a? O le falai elegi, o le falai pilikaki, ia ma le alaisa. A, na o le tatalo lava e faapaia, tali loa lau sua. A, o le tele ia o le mea lea pei ona ou taumafai atu ai foi, a, le upu, a manatua le manao, a, tai pei o le lau, te iloa le lalolagi nei e matuai tumu i tagata e mananao i lea mea ma lea mea, ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Mea na e fiu ai e kulikuli le oa ma le tamaoaiga o le lalolagi nei. A, aisea? Leaga e le o latou te le o iloa le Atua. A, o le Atua o le source o mea uma. A, o mea uma e aumai i le Atua. A la e kulikuli ia e le isi tagata material things. A, a o le sese ia o le mea la e le o malamalama i le a, i le tagata e ona mea uma. A, vaavaai loa i taimi nei, a, tele o tagata ua, e oo ai ke se se i tulou, a, ua, ua, ua alu a kulikuli le tupe, a, ua le lotu ai le isi i le isi aso Sa, a, ua le sau ai le isi i, i ni mea foi, ni fono po o a ni mea a le Ekalesia, a, ua alu e kulikuli ia le tupe, a, a le fai mai foi la ia Timote, a, Paulo i lona atalii ia o Timoteo i le tusi a na 2 Timoteo mataupu e 6. Lea e i ai le mau lea, fai atu o le upu lea o le manao. Na foi la e tautala mai ai le aposetolo Paulo i lona atalii o Timoteo. A, fai mai, o le manao i le tupe, o le amataga lea o mea leaga uma. A, o le a le mea na e te manao ai? O le a le mea na e te pursue ina i le taimi nei? Afai o na e te manao ma e alu e kulikuli le tupe, a, a lea fai mai i i, a, O fea mea, o fea mea aumai ai? O le Atua, by worshipping Him. A, lou vivii ma e faamagū ma e faafetai i le Atua, na e alu lea e ke galue. A, ae aua e ke alu e na o le galue, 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 galue. Ia a e galo iā oe ona e faamagū i le Atua. A, ona gā lea, le mafai ona tatou maua le mea na e ke manao ai. A, pei o se, o, mea lea o le manao i le tupe, leaga o lea e tupu lava i le taimi lenei. A. Ko aga e faigaluega. Ioe. Ae aua le fai le tupe ma le ma pogai o mea leaga uma. Ia, leaga o le malie o le, o le mau. A, tilotilo le faa-Samoa, fai mai o le manao. A e tago e faitau le faa-Peretania, fai mai, the love of money is a root of all evil kinds. Fai mai, o le aa. A, ae fai mai o le alofa, a tuu la i le faa-Samoa sao tauga i ai, a, ia te au lava ia na, leaga la e fai mai le faa-Peretania, the love of money is a root of all evil kinds. A lea ua faa-Samoa e nai toeaiina, ia viia le Atua manaia foi le upu, ae a tuusao e le upu nai, le mea na tau o le alofa i le money. 18 itula i le aso a. Io. Leai se malologa. Io, mea na ko le lava le money. Ia, viia le Atua koe kasi, ia, Pastor. O le, ia, ona o le tā taimi. A le la tuu atu i lau susuga e faauma. A, o le isi foi pei ona e saunoa. So, o le isi tagata e serve mai loa i le steak, mea o le umu loau, sau le, so le, Oi, te 10 minute a whai kula o kakalo ale. Ae nga nga la kua whapea mai lo makua ia, nga le kako suaki ia le ia ma le kako whaalifu. Le kakalo lo. Moe le, moe le kaele. Moe le kaele leai o se mea ai. Kua i ngalo ale kakalo la ia o mai o matai o a. Ia e foai mai mea ai e tatau ma le aso. A sau le elengi ma le fly elengi ma le alaisa, kakalo. Ioe. Faafetai, thank you Lord. Ioe. Ae vaai atu loa o le o le o le oka o le sua mamoe ma le sole. Fiu mai tamaiti e whaakale o le alu o le kakalo le. Ua fia ai tamaiti a kakalo. Sao lava le tala foi e ko faalogo i aso i Samoa, a. Manatua foi la tatou Samoa, a. Foi lele i aso i totogi o galuega, a. Pe faatoa aai lava se fasi mamoe foi lele pe a totogi foi ia le tama po o i Samoa, a. Ia, pei ua fai ma agana foi, gagana, ua talasua foi lele a tupulaga, a. E faalogo atu loa, o le aiga foi lea, se aiga foi, e seasea pese se lotu, a. E seasea fai se lotu foi lele pese mai le lotu i le afiafi, a. Ae logofia le, le afiafi foi lele la ua faalogo ua pese le lotu o le aiga. O lona uiga, o la foi ua ai latou sua mamoe, a, faapea loa tala mai sole. O lona uiga o nei lea na totogi ai, a, le nofo ifo ua ai sua mamoe a le vaega la lea faatoa fai mai le latou lotu, a. Pei e faapena, faatoa Faatoa pepese. Faatoa manatua lea tua maua le peia. Ae usu le vaiaso atoa e aumai e le Atua, e faasoasoa mai e le Atua le malosi ma lana faamalologa. E le manatua le Atua. Ae na ona maua le siaki, pese le lotu i le afiafi. Tusa le pese atu le aso gafua, aso lua, aso lulu, aso tofi. A pe a faapea e totogi le aso Faraile. A, maua loa le totogi le aso Faraile. Faatau loa ma le meaai lelei. Kua pese le gala. Ia, viia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, o le a taolo i le vaega mulimuli, a, po o le benefit mulimuli lea, a. Afai e te fia, foi lele, ona o lea ua ma faagata i le fuaiupu lea ma le benefit lea, ae tago e faifaitau foi lele, a, ona e, o le tatou taimi, ia, le tele ia o mea, o lea e faamatalatala mai e Tavita i totonu i i, a. O mea ia na oo ia Tavita, o mea na ala ai na mafua ona tusi e Tavita le Salamo lea, leaga o ia na vivii, o ia na te silafia lona Atua, o ia na na maua uma mea ia. A, pei ona ma faasoa atu. Faalogo la i le mea mulimuli lea o le a faagata mai, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. Wow! Samoa ma le au kerisiano i le taeao nei, ae tilotilo i le magu lea e aumai i le vaega mulimuli lea. Pau lava lea o le magu e, e, e mafai ona, ona toe, foi lele, toe faafou lona, ona pulu. Mai magu uma na fai e le Atua. Amen. Magu lele lea ou te fai atu ai. A, a o magu lele uma, e le pei la o le mea lea e fai e le Atua. A, mea foi lele o le, o le toe faafou o ona fulu. E i ai le taimi e toulu ai fulu o le ato. A, toulu ese uma ai le fitu, 7,000 fulu o le ato. A, toulu ese uma. E alu la le aeto i luga o le kumukumu o le mauga, nofo ai i ina i le taimi e toulu ai fulu ia se i tulou Samoa ma le taeao. A, ona faatalitali ai lea i ina e le aeto le taimi e toe tutupu mai ai ia, ia fulu o lona tino. E ala ona alu i luga, ona o le saogalemu o ia, a, o le, o le, o le aeto mai magufeai ma gata ma, a, e alu la i, a o lea la e fai mai i i, a, fai mai e faafouina. Pau lava lea o le manu na, na fai e le Atua, e ese mai magu uma, magu lele, a, e le gata o lana vaai, a o le, ae oo la i le aeto le mea lea. O magu uma e oo iā oe lea e te maimoa mai ma maua lea ma te faasoa atu i le taeao nei. E leai ma se isi o tatou e, e mafai ona vaai i le la a o la e susulu mai. Na e te iloa, e le mafai ona e pupula i le la pe a, a, e le mafai. Tatou uma, faapena foi la magu uma. Pau lava lea o le manu e mafai ona pupula i le la, na o le aeko. A, mai manu uma na fai e le Atua. A o lea fai mai i, o lea e faafouina lou taulealea faapei o le aeto. O ai e faafouina lou taulealea? A, o ai e faafouina lou tagata ia pei o se taulealea? A, afai ua e matua, e mafai ona faafou oe e le Atua e pei, a, e pei o le aeto. A, na o le Atua na te mafai. A, ae le mafai e se tagata, e le mafai e sau toalua, e le mafai e sau kage, a, po o sau ava ona, ona faalaitiiti oe. A, na o le Atua na te mafai. A, oe. A, faafefea? Faafefea na fai? Le tautala ai le Afioga Paia a le Atua, le tautala ai le Isaia e 40. A o e faatalitali iā Ieova, e faafouina lo latou malosi, lea la e taua foi la le aeto. E pei o apaau o aeto. Ia le. Na o le Atua lava. Na te mafaia ona toe faalaitiiti oe. A. A o se isi. O le isi o fiu e oki le ulu ai o kua o. Ia. Fiu e vali a. Ia. Fiu e vali vai a kua e. Ioe. Ua. E kāele i loa. Ioe. O le isi tagata e vali ae ke logofia ai alafau ma gumigumi. A. E uma ituaiga vali na faapipii ai lou lauga, a la e tau mai e au alafau se i tulou. A. Ua shrink lo le, le, le pau. Ah. A o lea fai mai, a o le faatalitali i ai o, e faafouina lo latou malosi, e pei o apaau aeto. Lea mention mai i. Faafouina, e pei o le aeko. Leaga na o le aeko o le manu na faia e le Atua e faapena. Hallelujah. Ah. Do you want to be like an eagle? Ah. Worship God. Amene. Vivii i le Atua, faamanu i le Atua, faafetai i le Atua. Ona a lea, ona e laitiiti ai lava lea faapena. O le manaia ia i lau vaavaai foi faaleagaga i lenei taeao, ia a o e faasoa foi ka i ai le penefiti mulimuli lea, ma ia o le faafouina lou taulealea faapea o le a o e talatalaina la le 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 matautia o le Atua na faia ai le magu lea o le aito. Oh. O le magu e alu le mauga. Ia. O le pau foi lea o le magu e a, e toe faafou ia ona fulu. Oh. Ia, ia. Praise the Lord. Amen. Mai oe Kerisiano i lenei taeao. O e toaga i le mauga. O e toaga i le maota o le Atua. Amen. Leaga e pau lea o le nofoaga e faafouina ai lo tatou Hallelujah. Ia, ke iloa ua tatou i ai i le faaiuga o le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Pe i se isi mea e te toe fia saunoa ai ae le i faaiuina le. E leai, Pastor. Viia le Atua, ua maea. Ia, malo faafetai. To be like an eagle. Ia. Ae fia laitiiti, ko aga i le mauga. Amene. Worship. Ah, Worship faamanu. God. Ah, faamanu i le Atua. Have a thankful heart i mea uma ua faamanuia ai le Atua ia te oe. Ia, o le faaiuga lea o le tatou malu taeao faaleagaga, Hallelujah. ia ona o lo o agai mai foi auauna a le Atua, ia aua le tatou polokalame faatulagaina. Ia, faafetai lo matou Atua i lenei taeao. Hallelujah. Praise the E Lord. tumau atu ia te oe le viiga ma le Faafetai mo lau upu. Faafetai lau upu le Alii. Glory, E faamanatu hallelujah. ma toe fafagu ai Yes. matou le Alii. Aua ne i galo ia te i matou au Hallelujah. mea alofa. Aua ne i galo ia te i matou a matou Hallelujah. faamanu ma Praise the faafetaia Lord. lau afio ona o mea lelei ua e Faamanuia faia mo tino i matou Keriso uma. nei O taeao talo tama lenei fou taeao, matou Atua. faamanuia i si o matou atunuu pele o Hallelujah. Samoa. Ioe tama. Oi lava le Atua faafogafoga mai ma maimoa mai lenei taeao, ia pai atu ai le Atua Yes. lou aao fai vavega tama. Hallelujah. Faamaloloina i Glory. matou uma le Alii, Hallelujah. i le Yes. mana o lou Suafa Iesu, Praise the Lord. ua ala atu ai le matou tatalo. Amene, amene, amene. Amen. Ia, mai ia te au nei ma le Susuga i le Toeaina ia Leatinuu Malo Fogafulu, ia, ma te faatofa atu, tatou toe feiloai, ia, i se taimi o i luma. Soifua ma ia manuia. Aua e amata atu nei ona faaamuia mai ia te a'u o tupulaga uma. A paau o le talalelei mo oe. E susulu le alofa faatinā o le Atua i totonu o aiga. Taeao manuia Samoa i le maleifua mai i fanuga o le aso fou. Aua o lele ua sola au sulusulu le pouliuli, ina ua pupula ave o le fetu ao, na te momoli maia le malamalama ma le soifua manuia mai le Atua. Ou te ofo alofa ma faafeiloai atu i le Suafa o Keriso lo tatou Alii. Soifua manuia Samoa le atunuu pele. Ua taualuga le faataamilosaga a le sulu o le filemu i nuu ma afioaga o lo o taulamua ai le toomaga mo e puapuagatia i Samoa. O le autū ma le feau momoli, ia taofia le sauaina o tinā ma tamaitai. O le feau mo tagata uma. Ua le faapito augafa i se nuu, po o se afioaga, po o se ekalesia, e aofia ai ma le Malo. Fai mai le Tusi Paia, na faamoegase e le Atua Atamu, ona sei mai lea o lona ivi asoaso ua fai ai Eva le fafine po o le uluai tinā. E le i faia i se ivi o le ulu, po o se ivi o le tauau, po o se ivi o le vae, fai mai o le ivi asoaso, o le uiga o lenā mea, e sootino le alofa. E moni lava e mafanafana le alofa faatinā. I le aganuu lava ia a Samoa, o tamaitai, o le fala lafo i luma a aiga. O le feagaiga a aiga. O lona uiga, o pele a aiga. A o le sui vaaia o le Atua i totonu o aiga. O le sui vaaia foi o le aiga i luma o le Atua. Fai mai le Tulafono e lima, Ia e ava i lou tamā ma lou tinā, e faalevaleva ai ou aso. A faamanuia le tinā iā i tatou, e le masalosalo ana faamanuiaga. Ae a maligi ona loimata ona o a tatou amioga faasauā, o le upu moni, na o malaia lava tatou te faafesagai i aso uma. Fai mai Maria le tinā o Iesu, E amata atu nei ona faaamuia mai tupulaga ia te au. Samoa le atunuu pele, ua faitau 2000 tausaga talu ona uluai gagana Maria i lenei tala. Ae o lo o ola pea i loto ma agaga o tagata faatuatua. O le fesili Samoa, o a ni o tatou lagona i se tinā e alu ifo i le eleele ma loimata le matu, ona o le sauaina ma le pologa sa feagai ma ia i aso uma o lona ola. A o se tamaitai ua masofa lona tamaliiaga ona o tuinanauga o le tino. Ioe Samoa, se lagona lea o le faasoa i lenei aso. Tatou tutu faatasi, e tafiesea lenei aga faatiapolo, ua maumau ai soifua o tinā ma alo tamaitai o le atunuu. Tatou tatalo e le aunoa i le Atua, aua o Ia lava na te tausi faatinā i tatou e le aunoa, aua na te laveai, na te leoleoina i tatou, na te faamafanafanaina i tatou, na te tausi ia i tatou, na te puipui ia i tatou mai le tele o mailei a le tiapolo, ma faasusulu mai lona malamalama e puipui ai i tatou mai auala pogisa le fili ma ana au. Le Atua e, o oe lava o le faafofoga tatalo. Matou te aioi atu ia te oe, Tama e ala atu i le Suafa o Iesu Keriso, faamolemole laveai Samoa ma ana tama fanau mai sauaga le fili. Ia faatupuina pea lou alofa i totonu o aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu. Ia maua e tagata uma le filemu mai ia te oe lo matou Tama. Ia faamanuia i tinā uma ma alo tamaitai o Samoa ma le latou tiute tauave i totonu o aiga, nuu ma ekalesia aemaise le Malo. Ia maua pea i latou le fiafia mai ia te oe, ona o lou Suafa Iesu Keriso. Amene. E susulu le alofa faatinā o le Atua i totonu o aiga. Manuia faiva ma lavasiga o lenei aso.